байғұда, сізден жүрегінен от жанған, сіз үшін іске таяр от атқа мінген әнеңіз Қуандық Әбдуайт Бұрхан Жолдыбайлардан. Сіз үшін ұзақ өмір тілейміз, жаңа үміт жақсы іс тілейміз. Біз үшін өзіңіздің өмір тарихыңызды айтып берсеңіз. Мақұл. Айда болдым мен де бол, дүниеге қойдым қадам дей. Баяғым атанып, қақпарым жолға шалам дей. Жасымда өзім кемшілік етім қап көрмей, анамда айырып туған анасын, бір жасымда жетім қап. Салып құқай малал дей, тәрбие білмей анамда. Ішімбей жалып қамалды, тағыда туған атамнан, 12 жаста кегенде айырып құрты шарам дей. Атамның таш айыр деп, қайға қайын жамал. Дәрдің бүкінге шағап, тарғылды бай өзіме. Оғын күлмаған заман, теніктен ашып көзімде. Басалмай қайғы санамды, күлекте жан жарамды. Оғын күнім күнөкен кетпес кеткенді қаналды. Туғаннан құлайын жалғыз, жоқ болды үні ағамды. Өзім жалғыз, өзім жас қыламын қандай амалды. Өзім жас кемінің қапаға, байқасар күнім шамам. Өгей ана кеміті, мұсықты алтын бағамды. Кеміті құмбақ тағамды, атам туған тағады. Дүниеден сапар етіпті, қақыны менен екілі. Жетім қоқыда қағанды, менен-менен жүрді. Өрдөрдің жақсы жаманды, қыздарда бар ана менде жоқ. Мұнан да көрдім далалды. Өз анамдай болар ма қылғы ананын. Кем болып кейін ауқаттым, бау болғым қаудай тазадым. 12 жаста кез болып қалай сөйтігім қаламын. Қасында еркім болмас, ішімнен ұттай жанамын. Көкпартай ұлсып қаралмай қатарынан қаламын. Тамаша қызы көрмесін, мен жүрдім қаламын. Кеңмен ойнап құралмай, қасып бірге жаралмай. Болмады басқа барарымын, көтерілмес кең ол атанасыз барарым. Қайырмын сұрадым, өзіңнің мен бүтін атадан айырдым. Өткен өшірген заманым, мен бабырға келгенше. Біз көріп жүрдік кеміне тұрмысы бақыт біреуде. Қол жетпей нағыз теңіме, баяғы екі жетім қыз. Қарым мен бұда бой жетіп, бұларды қосқан еріне. Өгей анамнан соң кетірмек болды меніне. Өгейім қолғанып бар дедім маған көлігі. Мал дүниеден бермесін шығарам мен сені деп. Ол ұстас бізгетік ағайынға өлігі. Кемдікпен аштым өзімде жетімді кезді сорына. Рахымсыз үйгей ананың ұшары бапысын орнына. Қармағынан шыға алмай езіліп кеттім қолында. Толған соң қысымнан жұмысым көп орнына. Есіме түсіп өткен ұстылар мұда дәмізе бөліп орнына. Қапарылдасын кесін деп қарадың мұңмен соғына. Бұл өнерді әдет қып хауаның түсті жолына. Қомбырамен қосып табазды, кәсіп көтірмен елдерін өздеріңде жақсыны. Кезгенсем қайда әрі тобына. Отырған жас жігіттер, сау болайлық, бақытты бай болайлық, жаманшылық көрмейлік,
Қуандық, қылған қызметіңіз үшін көпшілік атынан көп рахмет. Өз өн абыройлы бол. Құтбай ағай, жастардың тілегін қабыл қылдыңыз. Қызмет қылғаның үшін өте рахмет. Сізге ұзақ өмір тілейміз. Семьяңызға жаңа кісілердің қосылуына тілектестік білдіреміз. Көпшілік атынан іңіз Жолдыбай. Бесінші совет конституция күні. Қуандықтың үйі. Ура! Ал еңбек оңай дүние, ал дала, ал тау өзі қазбай алып таулама. Ойлайтын елдің әміне ерлерім көп, ер жігіт жауынгенбе жабына. Тұлпар боп топпаңыз, бәйік алмаса жүректер қалқауына шалынама. Өзінде қайда барсаң қамала жеткенің сөздерін. Оғанға өздерінде кез келмесең, ағыннан бұл келесі қарлама. Сөйлеуі сөйлеуді сен самашет, ағаңыз айтар сөзден қарнама. Өппе той үйінде жеркенен, ақыз айтқан сөзге еркенен. Жылбайлық ауызбайлық оғанында көміз темірі ұсбап көріппенен. Өлбек шығып тапса көтерілмей, биікке кім шығады көтерілмей. Айтқансың мен сөз қысқа кетті, құлақтан бірадыр көтерілмей. Құйғанбас айтқан менен менсіз басқа айтылған әңгіме деп осы жаққа. Сізді жас пен күресіз кеңіздің бұлғысы бар секілді құлайға. Өзінің берсе әркім нарқын берер, берсе әріп өз қадың қалқын білер. Аузыңнан сөз орнына дүр шашылса, әуесі мәйлісі бері. Ой, әркім келеді. Қалемді қатты болсын жайдан. Осындай жүрмін айтып өнімді. Бүлгін соң қалқымызды дегенімді. Жасаған өнер беріп тілімен жаққа. Аяздан жүрдісін оқыр өгінді. Белсізді құрастыр жаласанда. Қынақын мені деме самғасанда. Айтпастан осы жүрді қойдың бүне. Қиват едемін қосып кетер маңдасанда. Өлімді айтпайым ба, айтпайым ба. Осындай кетсіптан шамбайым ба. Дегенде ассыз алтын көп сүзгілер. Сату осы мен қойайым ба. Бабамыз бәршеміздің адам ата. Болмасын таша қолай келге қата. Сіздермен сұхбаттасып жүрсіп. Азырақ қылып тұрмыз зауқы запа. Көзімді осы менің қыстартамен. Ағаңа азайтып деп болмағаға. Алшыдан сақсарама жасай берген. Мереке әдетті. Жайнаған алтын бәй. Әмірдім, деймінлар күм орындаған алмаған, ауыспаған құрышты баздыр қырап, мұның бөгін етегінде әнімді ау.
естіртемін ау. Аңғылдаған паралыз қорқырап, құрда жарқырап, өндірті артықта артықпе. Аянбаймын қалқымнан, айрылмаймын қарқымнан, кеммеймін күн сайын, түсімді күн татудан, құлаштайын алыста, қалыспаймын жарыста, өз берігі жол ашып, табыстардан табыста. Қарауыз барқыра, құлда жарқыра, өндірде артықта артықпе. Ой, дегенай! Бастаған мәшинесін ұл үстәне, солымда жарқыратқан күн үстәне. Барсамда қымбат үстімен күн жүгіресіне, қасымда күн жазбастан күн үстәне. Айнадам жайнаған, жайнаған алтын қайын. Түйеуді үстімді өліп, бақытпен нан тартамын. Тамашада, тамашадан күштімін, төбесінің жүйрігімін. Тармасып алмақ болсау, жау жаға адам. Арауыз арқыра, суында жарқыра, күндікте артында бар күлде. Аянбайын қалқымнан, айрылмайын қарқымнан, кеммеймін күн сайын, үзіңбігін тартудан, баштайын қалысқа, қалыспаймын жарысқа, меріс керігі жол ашып, табыстардан табысқа, қарауыз арқыра, құлда жарқыра, өндірте, тартылда батылды. Бір ән болсы тағы болсын. Әй, әжәк, жарымын соған қор болдың, сен сұңқар едің деп, ақан сенің айтқан.